Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Vandredi le 22 Me 2026. Nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Lotorite Meteorolozi in anonse ki fenomenn El Niño in reaparet dan larezyon e sa pe annan en lenpak lo sezon van swet ki pei pe pas atraver an se moman. Ned Waits, Ron Bonhomme e Dokter Jamie Bouzin i bann nouvo Depite Komisyoner Lapolis apartir yer. Minister Lanvironnman, Klima, Lenerzi ek Resours Natirel i mark Lazournen Enternasyonal Biodiversite ozordi avek lapel pour aksyon pli for dan kominote. Touzour dan bilten, bann dimoun ki pe viv avek dezabilite fizik e vizyel in zwenn ansanm yer apremidi pour mark lazournen sansibilizasyon lo aksesibilite mondyal anba tenm Design, Develop and Deliver. Bann detay aprezan. Fenomenn El Niño in reaparet dan larezyon e pe devlop ase vit. Se Sef Egzekitiv Lotorite Meteorolozi, Vincent Amelie, ki'n fer sa deklarasyon an dizan ki sa pou annan en lenpak lo sezon van swet ki pei pe pas atraver an se moman. La, in dir ki sa pou fer ki pou annan plis lapli ki pou tonbe, an dizan ki sa i riske osi anmenn dezas, e la i ti fer referans avek levennman le 6 Desanm 2023. In osi azoute ki sa fenomenn pou afekte bann kouray akoz tanperatir delo pou ogmante. I pa kler pour le moman ki kantite lapli ki nou pou gannyen e kan ki nou pou ganny sa bann lapli, me i enportan ki nou konmans prepare pour li. An realite, El Niño i enn bann sistenm meteorolozik ki annan plis lenfliyans lo nou letan. E alors, letan nou pe anonse ki i pou afekte nou, i annan en gran posibilite ki sa ki arive pandan bann zour, pandan bann semenn, pandan bann mwan ki pe vini. Mon pa pou kapab vreman dir ki i pou anmenn move tan, parski konman ou konnen, van swet i en moman kot nou napa lapli bokou, e alors si nou pe ganny lapli, i pou bon pour nou. Me dan lot kote, nou bezwen vey son kote dezas, si zanmen lapli tonm tro bokou. I enportan osi pour fer resorti se ki El Niño i asosye avek tanperatir delo sale ki pli eleve, e sa i osi reflekte dan nou rezyon. E ou a rapel 97 kot nou ti ganny afekte avek sa ki nou dir blansisaz koray. E alors, mesaz se ki bann dimoun ki relye avek sa sekter bezwen konmans monitor sitiasyon lo sa kote, pour fer sir ki mezir neseser i kapab ganny met an plas. En lot lenformasyon ki enportan pour fer resorti se ki van swet i toultan van swet, menm si nou pe koz lo El Niño. I en sezon kot sirtou letan nou antre dan letan Zilyet, Out, kot divan i vant vreman for. E sa i tant pour fer lanmer vin move, gro laroul. E dan lot kote, i osi sa challenge ki annan pour avyasyon. Alors, an gro, i en sezon ki pou annan bokou aktivite meteorolozik, klimatolozi. E enportan, alors, mesaz ki nou pe anvoye, se ki annou konmans prepar nou la. Eski zot pe travay osi avek DRDM pour fer sir ki annan ase preparasyon in case ki annan dezas? Wi, nou pe imazin konmans fer sa semenn prosenn. Nou anvi konmans li premye atraver sa lanons lo medya, akoz mon krwar i vreman enportan. E la, se pour nou prezan mobiliz atraver bann lezot stakeholders enportan, ki nou tou nou kapab travay ansanm pour prepare pour sa ki bann mwan ki pe vini, e ki i ava vin en sel kordinasyon, e DRMD pou annan en gran rol, si oule, pour zwe. Ou ava remarke ki deza nou van swet pe vant ase for pour le moman, nou zis dan Me e pe vant vreman for, e nou menm konmans pe ganny nou lapli ki normalman sa bann lapli ti'n merit fini, bann devlopman nyaz ki donn sa kalite lapli ki nou pe gannyen ti merit fini bouz dan nor. Me sa ankor i en lendikasyon e tipikman lafason ki El Niño i devlope letan i dan ou rezyon. Konfirm avek dimoun la ki zot annan ase sistenm an plas pour detekte si annan okenn gro lapli ki pou okazyon inondasyon. Sa i kler, pour en bon pe lannen ki nou met sistenm an plas, nou bann sistenm konpiter, konpetans nou bann staff i vreman eleve e i kler ki nou pou konnen letan sa lapli pe vini, li menm si i vini. E sa en prediksyon ki mon pe donn ou, en prediksyon lonterm, i more to do with policy decision making, kot ou prepare pour sa ki kapab vini dan 2 mwan, 3 mwan. Me nou, nou louvraz apre kot servis meteorolozi, se ki prezan, on a day to day, weekly basis, monitor sitiasyon, e la nou ava dan en pli bon pozisyon pour letan sa lapli, si nou war li pe vini, pour nou kapab advise popilasyon lo kondisyon letan li menm. Lofis Prezidan in anonse ki Ned Waits, Ron Bonhomme e Dokter Jamie Bouzin konman trwa nouvo depite komisyoner. Lofis Prezidan in anons lapwentman trwa nouvo depite komisyoner lapolis ki'n pran lefe apartir le 21 Me 2026. Sa i Msye Ned Waits, Msye Ron Bonhomme e Dokter Jamie Bouzin. Msye Waits i anmenn anviron 30 an leksperyans dan lafors, kot in servi dan plizyer pozisyon senior, enkli asistan komisyoner lapolis e komandan lakademi lapolis. Msye Bonhomme li, i annan plis ki 25 an leksperyans enternasyonal dan lapolis ek sekirite, enkli servis avek Lapolis Wayal Britanik, Biro Entern Langleter e Labank Langleter. Osi oparavan, in dan sa plas depite komisyoner lapolis Sesel ant Septanm 2021 e Desanm 2022. Antretan, Dokter Bouzin, li, i en spesyalis dan lanket syantifik e i ansyen sef sa unit lanket syantifik dan lapolis. I annan en doktora dan forensic chemistry e in zwe en rol kle pour ranforsi servis lanket syantifik dan pei. Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, in dir ki pa fezab pour annan bann spesyalis rezidan kot lopital St Mary's La Digue, an vi grander popilasyon La Digue. Prezidan ti pe koz alafen son vizit La Digue yer bomaten. Touzour konsernan lopital, i ti osi reponn kestyon zournalis konsernan ansyen lopital Logan, kot proze in konmanse pour transform li dan en nouvo batiman gouvernman. Msye Prezidan, bann landrwa enportan ki ou'n vizite, lopital St Mary's, nouvo lopital La Digue, ki nou konnen ti annan serten konplent ki sa lopital i tro gran, i annan bann landrwa spesyalize ladan, bann servis spesyalize. Eski petet tou sa bann servis i an mas, i annan ase spesyalis petet ki baze isi menm Praslin, La Digue? E sinon, kan ki nou pe ekspekte vwar bann spesyalis isi menm La Digue, kot bann Digwa pe ganny tou zot bann servis? Problenm avek La Digue, se son popilasyon i ptipti. E pour ou kapab annan en servis spesyalis, menm WHO pou dir ou, ou bezwen serten nonm, kantite dimoun, popilasyon. Me malerezman, La Digue napa, e nou annan nou en gro lopital avek bann lekipman ase modern, tre modern, ofet. Me selman nou napa dimoun pour travay la. Nou napa bann spesyalis pour le moman, pour la senp rezon ki napa ase travay pour spesyalis baze isi 24 erdtan toulezour. So ki nou pe fer la, Minister Lasante pe anvoy spesyalis, petet en fwa par semenn, de fwa par semenn, depandan lo demann. Me La Digue pou toultan annan sa problenm akoz groser son popilasyon. Ansyen lopital, Logan Hospital, nou konnen pour dir sa lopital vreman letan ti konmanse, pour dir sa fanmir ti donn sa landrwa pour fer lopital. E la nou'n sanz landrwa, nou'n met li L'Union. Vreman, eski gouvernman la i annan en lide kwa ki zot pou fer avek sa landrwa? E eski zot ankor annan kontak avek fanmir ki ti own sa later? Non, napa kontak e napa dokimantasyon osi, konmkwa fanmir in dir sa. I paret mwan en keksoz ki pe zis ganny dir, obviously par labous. Me mon'n demande dokimantasyon, me ziska prezan mon pankor gannyen. So, pour le moman, se sa Government House, nou refer li la kot Logan Hospital ti ete La Digue. Mon krwar i annan ase lespas, e si nou mont en pe o, de letaz koumsa, mon krwar nou ava ganny tou sa ki nou bezwen la. Petet kan gouvernman pe mazinen ki sa Government House pou pare? Nou pou bezwen diskite anba sa bann grants ki nou'n gannyen, si pou annan ase larzan, ouswa si nou pou al anba loan. Me osi annan en vizit enportan, byen boner lannen prosenn, Lasin, kot petet mon krwar serten devlopman lo La Digue i ava vin nou demann, konmsi rod grant ek gouvernman Sinwa pour esey ed nou avek sa bann keksoz. E ver lafen bilten, nou pou pas zot en lot ekstre interview ki Prezidan Herminie ti donn medya alafen son vizit La Digue. Konsey Minis in donn laprouvasyon pour ki preparasyon i konmanse pour drafte en prozedlwa pour etabli biro ansyen Prezidan. Konsey Minis i aprouv sa preparasyon dan zot rankont Merkredi. Ler i ti donn detay dan en konferans lapres yer, Vis Prezidan Sebastien Pillay ti eksplike ki sa prozedlwa pou donn en kad legal formel bann travay ki sa biro pou fer. I ti dir ki menm si en ansyen Prezidan pa enplike dan zesyon e desizyon ki Egzekitif i pran, en ansyen Prezidan i annan serten langazman ki zot kapab pran dan lentere pei. Sa prozedlwa li pou fer son si oule met lankadreman legal e formel otour striktirasyon sa lofis. Savedir sa i ava enkli tou bann entitlement, bann keksoz ki bezwen vini avek sa lofis. Parey nou konnen, Konstitisyon e bann lalwa ki egzistan i prevwar pour ki i annan pansyon, bann keksoz lo kote finansyel otour en former president. Me ki pa'n ganny prevwar dan lalwa oparavan, se ki mannyer ou striktir sa lofis ler sa former president i sorti dan lofis, e si i ankor kapab kontinyen pour li fer serten aktivite ki kapab annan en benefis pour pei. E dan sa konteks prezan, i ava annan keksoz lo en pwennvi reprezantasyon nasyonal, i ava annan keksoz lo en pwennvi bann langazman diplomatik, i ava annan son konsep lo ki mannyer i anmenn, si oule, en tranzisyon ki striktire e also dignified pour sa dimoun ki pe sorti dan sa lofis. E pour ki ou napa sa bann va-et-vient. E se pour sa rezon ki neseser pour annan en lankadreman legal otour sa ki kler e ki fer li pli fasil pour tou dimoun kapab konpran ki rol en former president pou zwe. Vis Prezidan Pillay in osi donn detay lo proze fotovoltaik ki Konsey Minis in aprouve pour La Digue. Citadelle i sit ki'n ganny idantifye pour sa proze ki pou annan de konponan. Bi pour annan en proze fotovoltaik La Digue i form par plan gouvernman pour bouz pei plis ver lenerzi renouvlab. Dan konferans lapres yer, Vis Prezidan Sebastien Pillay ti eksplike ki sa proze pou non selman fer La Digue vin en model dan lenerzi renouvlab, me pou osi ed sa zil gard son bann atou. La Digue in toultan ganny vwar konman en zil ki son footprint, son carbon footprint i bezwen reste minim, akoz i annan en appeal enportan from a perspektiv touristik, kalite lifestyle ki La Digue i annan. Sa servi bisiklet, etcetera, bann keksoz koumsa. Saret ki nou pa tro war bokou. Bann kanmiyon, bann gro kanmiyon ki annan, ki ou kapab met dimoun deryer. Tousala i part of sa kiltir Seselwa ki ou bezwen sey garde. Citadelle i sit ki'n ganny idantifye pour sa proze fotovoltaik La Digue, ki premye konponan pou enkli semen ek lezot lenfrastriktir, kou pour sa premye konponan pe finalize. E sa ki nou pe travay lo la la, se costing pour sa bann lenfrastriktir. E kan nou annan nou desizyon ki disi la, by dan sa de semenn ki vini, tou sa bann costing pou pare, pour nou prezant avek gouvernman e prezan pour nou pran desizyon lo ki prosedir finansman nou pou met an plas pour nou finans sa proze. Par egzanp, IDC lo Ile Plate, sa ki pour IDC ti ariv apepre en 6 milyon dolar. E IDC in deza annan leksperyans ladan, e nou pou sey servi bann leksperyans ki nou annan avek bann lezot lazans gouvernman osi. E ler nou regard son cost pour 6 milyon dolar pour lakantite lenerzi ki nou pou gannyen, sa enn ki la pou pli gro, so nou konnen pou annan en kou asosye avek, me nou pou regard tou bann mezir finansman, ki swa lo en perspektiv gouvernman finans li, oubyen lo en perspektiv bilateral. Proze fotovoltaik La Digue pou ede redwir depandans lenerzi sorti Praslin. Konsey Minis in aprouv letablisman en fon pour amelyor welfare travayer Minister Lasante, sa i tonm dan kad linisyativ Workers' Wellness and Welfare through War on Waste. Konsey Minis in donn laprouvasyon pour Sosyete Lakrwa Rouz Sesel tonm anba responsabilite Biro Vis Prezidan e pour osi moderniz son lalwa ki date depi 1981. E Konsey Minis in osi donn laprouvasyon pour ansyen Sainte Anne Jetty vin en landrwa rekreasyonnel pour bann zenn. Bann etidyan segonder English River in ganny en pli bon apersi lo serten bann karyer ki annan dan pei. Sa in vin la ki zot in osi lans zot klib lantreprenarya. Sa levennman in deroul anba tenm Your Career Journey Starts Here, ouswa Parkour ou karyer i konmans la an Kreol. Anba lavarang sa lekol ti plizyer lorganizasyon travay parey Komisyon Komers Zis, FTC, PUC, SFA e Sant Profesyonnel SIAD. Dan bann laklas ti lakonpannyen Air Seychelles ek SCAA, ensi ki diferan departman lasante. Tou sa bann lorganizasyon ti pe pas otan lenformasyon avek bann etidyan sa lekol. Aurélie Payet, ki dan S5, in byen enterese kot stall Komisyon Reveni SRC. Kontan SRC akoz mon feel like i pou donn mwan bokou opportunity pour mon karyer demen e mon kapab tap lo zot laport si mon bezwen anything dan accountant, zot deal dan finans bokou. Nou annan loportinite dan nou divizyon tax e nou osi loportinite dan nou divizyon custom. Dan custom plis anver kot airport terminal, kot seaport, kot la nou annan bann zofisye ki konbat avek border control, e kot tax i la kot nou anvas reveni pour gouvernman, pour pei. Kot Sant Profesyonnel SIAD, en lekol ki ofer plizyer kour, in donn lenformasyon bann etidyan lo son bann diferan kour. Fabiano Juliette i anvi swiv kour dan grafis. Kot sa seksyon SIAD, mon war ki mon anvi antre dan graphics. Prezan graphics depi en pe letan ti dan mon lespri, akoz enn mon frer ti ladan, e mon war konmsi i annan potansyel dan lefitir. Prezan mon dir, ok, mon a swiv mon pasyon e mon lide dan graphics. Me selman dan SIAD i annan plis loportinite, me selman mon pe mazin, ok, mon premye swa graphics e mon dezyenm swa i visual art. Ouswa si pa visual art, i fine art. Akoz mon pe gete si mon pa ganny graphics, mon apply dan lot seksyon pour mon kapab bouz mon potansyel pli devan, pour mon kapab devlope. Dan fashion textile, nou annan certificate pour fashion, apre nou annan diploma. Lo kote graphics ek fine art osi, nou annan visuals ki i certificate, en pti gin graphics, en pti gin fine art, apre nou annan diploma pour toulede. Bann zanfan ti'n eparpiye en pe partou pour vwar ki bann diferan lorganizasyon travay pe ofer. Touzour okour sa lazournen, lekol segonder English River in osi lans zot klib lantreprenarya. En linisyativ ansyen direkter sa lekol, Steve Hoareau, avek son lekip. I dir ki sa linisyativ i bokou pli gran ki sa ki i pe vwar. I fer resorti ki dan bann konversasyon avek bann etidyan e paran, in fer serten analiz. Work-based experience, mon krwar en keksoz ki nou bezwen koz lo la. Be akoz lekol toultan nou met lanfaz lo TVET, nou fer sir bann marmay TVET, zot pa la, zot ganny sans pour eksperyans landrwa travay. Be akoz nou bann zanfan akademik i ganny kit deryer? Letan nou'n analize, nou'n gete, nou'n koz ek nou bann etidyan, me i vre, nou TVET in en sikse. Well, mon kapab koz lo English River, pour nou in en sikse, akoz nou bann marmay ki'n ale, i annan ankor pe travay dan bann landrwa. Lo kote Minister Ledikasyon, Sekreter Prensipal pour Devlopman Resours Imen, Jean Alcindor, i dir ki linisyativ i bon, menm si sa levennman pa'n tonm dan lasemenn karyer. I osi vwar li konman en loportinite pour prepar zanfan pour zot parkour sant profesyonnel, menm en karyer. One of the challenges, in fact, impacting on the human resource development of sector, I would say, of Seychelles, is the fact that there is this problem of what we call the skills mismatch. So how do you overcome skills mismatch? Meaning that the content of your curriculum, the teaching and learning practices are not in tune with the requirement of the industry. So one way of solving this challenge, I would say, is actually what you are doing there, bringing on board the industry personnel, bringing on board the community, parents as well, and obviously other schools. Bann zenn, SCNYC i la pour ofer zot en kantite loportinite, sirtou bann zenn ki annan bann lide antreprenarya. Ok? SCNYC i annan bann progranm, par egzanp, CONFEJES, i fer en annual call for project proposal pour bann business ideas ki bann zenn i annan. Ok, si zot anvi epanouir, konmans zot pti biznes, startup, tou le lannen SCNYC atraver CONFEJES i lans en call for proposal. E i demann bann zenn aze 15 a 35 an pour submit en proposal, si ou annan en business proposal. An adisyon tou sa, SCNYC i annan son prop scheme, nou apel sa the Local Grant, kot SCNYC. Ankor, nou fer en annual call for proposal, nou demann bann zenn pour submit zot proze nide pour kapab ganny finansman avek SCNYC. E la nou SCNYC, nou donn zot en startup capital pour ed zot konmans demar zot pti proze. E maximum ki nou donnen, 100 000 roupi. Sete reprezantan Minister Ledikasyon ansanm avek Konsey Nasyonal Lazenes SNYC ki'n ouver sa lafwar karyer e lans klib antreprenarya segonder English River. E zis pour fer en koreksyon konsernan lalwa Lakrwa Rouz, son lalwa i date depi 1991 e non pa 1981. Minister pour Lanvironnman, Klima, Lenerzi ek Resours Natirel i reafirm son langazman anver konservasyon biodiversite pandan en seremoni spesyal pour komemor Lazournen Enternasyonal Biodiversite sa lannen. Tenm pour sa lazournen i Azir lokalman pour lenpak global, an Angle, Acting Locally for Global Impact. Bann zofisye gouvernman, partener lanvironnman e reprezantan kominote ti rasanble pour fer resorti bann zefor kontinyel pour protez biodiversite pei e ranforsi kolaborasyon dan bann linisyativ konservasyon. Pandan sa seremoni, sa minister in sinyen lagreman avek Komite Watershed Baie Lazare ki pe zer sa landrwa ki apel Dan Sours. Sa lagreman i pou formaliz en pe mannyer pour zer sa landrwa, ki mannyer zot pou kontinyen fer reabilitasyon e ki mannyer zot pou fer restorasyon dan sa landrwa. Minis pour Lanvironnman, Klima, Lenerzi ek Resours Natirel, Marie-May Jeremie, in met lanfaz lo lenportans ranforsi bann partenarya e ankouraz sak sitwayen pour zwe en rol dan proteksyon lanvironnman. Restoration remains a major priority, with critical ecosystems such as our forests, our mangroves, and coral reefs actively being restored. Innovative mechanisms are also being explored to support restoration, while our laws and policies continue to be reviewed to better reflect today's realities. However, we must also recognize that there is still a lot more that can be done. More than 477 species in Seychelles are considered threatened on the IUCN Red List. And this reminds us that a lot of further research, stronger conservation management, and better and unified approaches are needed if we are to prevent further species loss. Apard sa MOU, sa minister in osi lans logo Seychelles Marine Spatial Planning Agency, sa nouvo lazans ki'n ganny kree pour asire ki annan koordinasyon lo kote lenplimantasyon Marine Spatial Plan. En plan ki fer Sesel dedye plis ki 30% son zone ekonomik eksklizif pour proteksyon. While there is much work yet to be done, the establishment of the SMSP agency represents more than the honoring of a commitment. It represents an investment in what defines our existence. The logo of the SMSP agency reflects its mandate and the coordination and collaboration that is integral to its progress and success. It reflects the interconnectedness of our existence with the ocean, which underpins the foundation of the SMSP as well as sustainable management of the ocean globally. Sekreter Prensipal pour Lanvironnman e Resours Natirel, Nanette Laure, in osi devwal en board Grand Anse Mahé ki pe demontre bann diferan lavantaz lo kote biodiversite sa distrik i annan. Sa i pou ede sansibiliz zabitan sa distrik lo valer zot lekosistenm e ed zot protez li. Do our people truly know these areas? Do they know where they are, why they matter, and what they provide to our daily lives? Because these are not only important for plants and animals, they provide ecosystem services that benefit every Seychellois, from clean water and coastal protection to food security, climate resilience, tourism value, and cultural identity. They are part of our national wealth. Sa bann board pou ganny mete dan bann lezot distrik ki annan bann landrwa ki ris an biodiversite pandan sa mwan avek bi sansibiliz lasosyete. Direkter Konservasyon kot Departman Lanvironnman ek Resours Natirel, Indira Gamatis, i donn plis detay lo bann lezot aktivite zot ekspekte fer sa semenn. Nou annan diferan aktivite ki nou pe fer lo Mahé, me osi lo Praslin. So nou pou fer en public speaking competition avek bann lekol, e sa osi se pou sansibiliz zot lo bann aksyon ki nou pei pe fer konsernan biodiversite e ki mannyer sa osi, sa bann aksyon pe translate dan bann international commitments ki nou annan. Nou pou osi annan bann aktivite kot bann etidyan pou al dekouver en pe ki annan dan zot lekosistenm dan bann larivyer. Lo kote Praslin, byensir, zot pou ede pou retabli bann landrwa, pou demarcate bann landrwa pou fer bann fire break, pou prevansyon pou dife. E osi nou pou annan en aktivite kot nou pou unveil en trail La Réserve as well, e sa nou pou fer li Vandredi prosen pour termin e ferm nou lasemenn ki nou pe selebre. Sa minister pe demann manm piblik pour fer zot bout pour protez biodiversite Sesel. Nou kontinyen nou bilten. Anviron 17 dimoun avek dezabilite fizik, ensi ki bann manm kominote dezabilite vizyel, ti rasanble yer apremidi pour en levennman spesyal pour komemor lazournen aksesibilite mondyal. Nou demann en leskiz, mon pou repran. Anviron 17 dimoun avek dezabilite fizik, ensi ki bann manm kominote dezabilite vizyel, ti rasanble yer apremidi pour en levennman spesyal pour komemor lazournen aksesibilite mondyal. Se lofis Premyer Dam, an kolaborasyon avek lasosyasyon Ramp Up Rise Up, ki'n organiz sa rankont. Sa levennman ti konsantre lo promouvwar akse ek bann servis nimerik. Zot in osi profit sa lokazyon pour fer lesanz e adres bann size ki manm kominote dezabilite i fer fas avek. Sa lazournen spesyal pour bann dimoun avek dezabilite fizik, ensi ki bann manm kominote dezabilite vizyel, ti konmans avek en terapi lanmizik. Se Mr Music Seychelles ki ti pe fasilit sa sesyon. Zis apre sa, ti annan karaoke, kot bann partisipan ti pe montre zot bann talan. Bann partisipan ti osi partisip dan en sesyon byennet fourni par Bistil Spa avek bann masaz pour ed sa bann dimoun detann zot. Pour mwan, aktivite i oke, pas en ti tan avek mon bann zanmi ki lontan mon pa war zot. Si mon happy pour bann dimoun ki'n organiz sa pour nou. Mon kontan mon war mon zwer Jason en kou, lontan mon pa war li. Kevin, ti ansanm Lotus Point, pe letan pa war li. Mon kontan mon war zot en kou ozordi. Premyerman, pour konmans avek sa ramp, mon byen kontan i annan ramp finalman kot First Lady's Office. Yes, so accessibility matters. So, mon very thankful. Aktivite mon war li, well, nou konmans ek sa music therapy. Very helpful. Konmsi mon santi mwan konman ganny soulaze en pti gin. Apre, mon kontan nou tou nou kapab join together, en bon pe dimoun ki lontan nou pa trouve. Konmsi nou ansanm, nou pe pas en bon lazournen. Teknolozi ek aksesibilite ti osi bann topik kle pandan sa levennman. Jaya Nair, en manm kominote dezabilite avek en lentere for dan teknolozi, ti koz lo lenportans bann platform nimerik ki fasilit lavi bann dimoun avek dezabilite fizik. I personally have been on wheelchair for 40 years, but I have been able to manage throughout the last 40 years, I would say. Not comfortably, but fair enough, I would say. And I'm a working person. I work in IT. So this exoskeleton, it just fits into your body. I think it's specially made. And it helps blood circulation, it increases bone density, reduces muscle spasticity, and aids bowel and bladder functions. It transitions rehabilitation from passive stretching to active neural rewiring. And for that, it improves the human body, and machine can work in perfect harmony to heal as well as we use it. Chairman Ramp Up Rise Up, Christine Winslow, ti dir ki sa levennman ti en loportinite enportan pour promouvwar enklizyon ek vizibilite. It's made me very happy that there's people that have never met that have met up today, to see them enjoying themselves and smiling. And again, Ruru just wants to emphasize that any of us can become disabled. Please, wherever you are, raise awareness for accessibility. You know, just always, if you see a ramp missing, or just do your little part to help everybody in Seychelles. Premye Dam Véronique Herminie in met lanfaz lo lenportans kree bann lespas aksesib pour tou dimoun dan lasosyete. Mon'n plizoumwen deside travay avek Ramp Up Rise Up e osi avek kominote bann dimoun ki aveg, parski sa de zot travay tre byen ansanm. E i pa vedir ki lezot nou pa pou organiz aktivite, me selman anvi sa zournen nou pa'n kapab les li pase san organiz en keksoz. E ler ou annan dezabilite fizik, napa bokou ki ou kapab organize pour zot. Ou konnen tou dimoun i dan en sez. Alors, nou boardroom i ase gran, nou kapab park tou dimoun obor kanmarad. I en loportinite pour zot osi network, petet share en pti pe bann issues ki zot annan. Minis pour Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite, Pamela Charlette, ansanm avek Sef Egzekitif Lazans Proteksyon Sosyal, Roma Edmond, ti asiste sa rasanbleman pour angaz direkteman avek bann manm Komite Dezabilite e ekout zot konsern. Prezidan Herminie in apwent nouvo board Air Seychelles. Kaptenn François Jackson in ganny reapwente konman chairman. I annan en nouvo vice chairman, sa se Msye Jean Laporte. Bann lezot manm board i Miss Irene Croiset, Miss Nathaniel Soumery, Miss Daphné Waro, Madanm Bernadette Villemain, Miss Georgette Capricieuse, Kaptenn Richard Young, Madanm Doreen Zelia e Kaptenn Sandy Benoîton ki CEO Air Seychelles e en manm ex officio. Zot lapwentman in pran lefe le 1er Me e i pour en peryod 3 an. Prezidan Herminie in osi remersye bann ansyen manm board pour zot servis. E biro Prezidan in osi anons lapwentman Vesna Rakic konman nouvo Sef Egzekitif Board Tourizm Sesel apartir le 15 Me 2026. I annan en degre marketing sorti kot Liniversite London South Bank e plis ki 30 an leksperyans dan lendistri tourizm Sesel. Son bagaz i enkli bann rol leadership ek marketing dan plizyer lakonpannyen tourizm e in osi ede form Lasosyasyon Pti Lotel ek Letablisman Sesel. Konman Sef Egzekitif, Manmzel Rakic pou konsantre lo amelyor konpetitivite pei dan tourizm mondyal, ogmant benefis ekonomik avek touris e protez leritaz, lanvironnman e kiltirel pei. Nou pou aprezan pas lo sa ekstre ki nou ti mansyonn, ki nou ti koz lo la pli boner dan bilten. Prezidan ti osi reponn kestyon zournalis lo en varyete servis e size ki spesifik pour La Digue, tel ki son semen. Semen La Digue ti'n ariv dan en lepes depi, OK? E nou'n pran en desizyon pour tir sa bann pti brik e ranplas li par konkrit. E sa, parey ou'n war, in konmanse, pe al tre, tre byen. E nou lentansyon pour esey fini sa par lannen prosen. Sewage osi, nou'n ganny sans al vizite, i en sewage tre modern, tre byen, tre byen, pe byen fonksyonnen, byen maintain. I zis ki son kapasite i bokou plis ki lakantite dimoun ki pour lemoman pe servi sa sewage. Mon konpran i annan zis 60 fanmir, e La Digue i annan apepre, zot in dir mwan apepre 1000 fanmir koumsa. So, i annan lespas ankor pour konekte bokou plis dimoun lo sa sewage. E mon krwar, once sa in ganny fer, then i ava kapab deservi, ouswa zistifye son rezondet. E lo kote sa sistenm tretman desarz, Msye Prezidan, i annan serten konsern ki petet i en pe tro pre avek lakaz, oubyen sirtou Old People Home, i annan konsern loder tapaz. Ki ou lopinyon lo la? Ya, mon'n demann lakestyon mwan osi, me zot in reasir mwan ki lemoman i fini konplete e zot ganny ase volim pour antre dan sa plant, then sa loder pa pou egziste. Me selman, si loder pou egziste, then definitivman, i pou vin en problenm, sirtou pour sa bann dimoun dan Old People's Home. E mon krwar ozordi i annan bann fason pour nou mitigate lefe loder lo lanvironnman. Lo kote LWMA osi, i annan konsern bann desarz sorti lo landfill L'Union, ki sa rann lapel an sours darzan. E mon pa konnen si ou okouran sa problenm e ki bann demars ki gouvernman pe fer pour rezoud sa problenm. Apre nou konnen osi La Digue i annan problenm delo, problenm water table. Petet ki pe fer pour asire ki bann dimoun i ganny bon delo potab. An sa ki konsern sa landfill, I plis en dumping site. E mon gouvernman i annan lide tackle tou le trwa landfill, lo Mahé, lo Praslin e obviously lo La Digue. Nou le entrodwir sa ki nou apel waste to energy, par servi bann incinerator. E sa nou krwar i ava ede rezoud sa problenm La Digue osi tou. Water table, i annan pti git ki nou kapab fer, me drenaz li menm li, parey mon'n fek eksplike ek sa bann travayer LWMA, i pa en keksoz ou netway rigol en fwa par mwan, ouswa ou netway li bann drenaz en fwa dan 6 mwan. Lontan, ler nou ti pe grandi, nou ti annan sa ki nou apel bann madanm ki balye semen. E ki zot ti fer, zot ti netway drenaz toulezour. OK? This is what it takes, OK, pour kit sa rigol prop. E nou bezwen konpran partou lo Mahé, Praslin, La Digue, ki this is what it takes pour kit sa landrwa prop, pour ki napa inondasyon ler lapli tonbe. Nou pa kapab vin fer en travay sak fwa i annan en inondasyon, ouswa en fwa dan en mwan, ouswa en fwa dan 2 mwan. Nou bezwen fer li toulezour e nou bezwen gear nou lekor pour pans dan sa direksyon. What it takes. Kan eski La Digue pou ganny en biro imigrasyon permanan ki ofer bann servis parey GOP pour prolonz viza e pour bann dimoun fer zot paspor? E osi la ler ou'n vizite, petet ki bann servis ki ou'n war i manke, ki ou gouvernman i annan lentansyon entrodwir? Sa ki ou'n dir i enn, en servis imigrasyon, etsetera. Me GOP zot kapab donnen isi Praslin, isi La Digue. Pour son groser, mon krwar an zeneral servis ki pe ganny donnen i sifi. Parey mon pe dir, i zis petet lanvironnman travay sa bann dimoun, akoz zot service delivery in ogmante. Me mon pa war kwa egzakteman ki mank zot ki pou anpes La Digue si oule fonksyonn byen. Msye Prezidan, parey nou konnen, La Digue i pa en zil parey nenport ki zil. E i annan son spesifisite pour li menm, setadir nou le gard li lo en kote, prezerv son bann bote natirel, e de lot kote, nou osi ki Digwa osi, i war devlopman. Ki mannyer ou pe anvizaze balans le de pandan sa 5 an ki ou Prezidan? Wi, i toultan en problenm lo La Digue, akoz an zeneral Digwa i en pep ase konservatif. Me la, alor, i pou neseser ki nou annan konsiltasyon, bokou konsiltasyon, me osi fer zot konpran ki i annan serten lenstans pour nou kapab modernize, nou pou bezwen kraze. I pa toultan ki nou kapab amelyor lo sa ki egziste. Kot i posib, nou ava fer li, me kot i pa posib, dezorme, nou bezwen tonm dakor, nou bezwen bouz devan. Prezidan, i annan serten konsern ki'n ganny leve lo kote transpor, kot i annan bann transpor ki'n ganny donnen, swa zot napa license, oubyen ki zis ki'n ganny donnen, pe selman sa bann dimoun zot pa pe servi. Petet ki mannyer gouvernman pou adres sa tel size? Sa ki'n arive, sirtou in ariv bokou avan dezyenm round dernyen eleksyon. E mon kapab dir ti pirman vote buying. E bokou dimoun ti pe ganny bann morso later, ti pe ganny isi, en kantite dezord. E mon gouvernman ti pran en desizyon pour met on hold, esey met en lord ladan. Nou ankor pe fer sa prosesis, nou ankor pe fer sa travay, me parey ou konnen, i pa enn ki fasil, i pou pran letan. Akoz parey ou pe dir, annan dimoun ki napa biznes, napa license, me selman zot ganny permisyon pour fer vini buggy. E letan zot annan en let dan zot lanmen, i annan kantite keksoz in arive pandan sa premye ek dezyenm round, pa zis lo La Digue, me lo Praslin, lo Mahé osi, ki ozordi pe anmar nou lanmen en kantite. Se pour sa rezon ki mon kapab dir la ki nou, tre byento nou pou anmenn en lalwa dan Lasanble pour defini kwa ki, ouswa ki kalite pouvwar en prezidan i annan, le moman ki eleksyon i ganny anonse. Savedir sa 30 zour. OK, nou bezwen limit pouvwar en prezidan. Akoz sansan nou pou ganny nou sa kalite problenm ki ozordi mon gouvernman in inherit, e enn son bann problenm se lo La Digue li menm, kantite permisyon buggy ki'n ganny donnen, e Linyon, kantite later ki'n ganny divize, donnen, Mahé osi parey, e ki pa fer sans. Lozman i enn bann keksoz ki reprezant stabilite dan en fanmir. Eski ou'n konstat en pti pe La Digue, mannyer zot pou bouz devan avek lozman, eski i annan sa demann vreman? Wi, wi, La Digue i annan sa demann, e parey ou konnen i annan en proze ki'n deza konmanse. I annan en dezyenm osi tou, nou le fer de proze pandan sa prosenn 12 mwan lo La Digue, akoz nou rekonnet ki La Digue i annan demann parey tou lezot distrik. Osi, mon'n pas kot HFC, laba osi mon'n war dimoun pe rod loan pour fer zot prop konstriksyon, pour agrandi zot lakaz, etsetera. So, nou pe asiste bann dimoun La Digue pour zot kapab annan en meyer lanvironnman pour zot viv ladan. Ki gouvernman pe fer pour soulaz pep Digwa, pour ki zot osi zot pa santi sa burden kou lavi ki kontinyelman monte? OK, evantyelman nou pou tackle pri komodite dan laboutik li menm, ki mon krwar nou'n deza annan en laranzman avek en gran lakonpannyen etranze, baze Lenn. Me osi nou fer bann lezot keksoz, par egzanp, ou konnen nou'n koup passenger fee. Nou'n fer li zis par 50% akoz sa lager dan Gulf pa permet nou pour fer li an antye. La Digue byento nou pe al met en sistenm solar panel la, solar panel fotovoltaik, parey nou dir sa an Kreol, ki pou redwir konsiderableman kou elektrisite isi La Digue. So, tou sa la i bann keksoz ki pou ede fer La Digue ek Praslin vin pli bon marse. Ou osi konnen ki malgre pri benzin in ogmante partou dan lemonn, lo Praslin, lo Mahé nou'n bezwen fer monte osi, although nou ankor pe subsidize par 10 roupi, akoz son vre pri 33 roupi par lit, La Digue ek Praslin nou pa'n fer mont ditou. Ler ou'n vizit La Digue vreman, ki mannyer ou'n santi ou vreman la, e eski ou war, an se ki konsern lapropte osi, eski ou krwar Digwa pe byen okip son zil? Wi, Digwa pe byen okip son zil, me selman Digwa parey tou lezot dimoun, zot osi zot le, si ou le, enjoy modernite. I annan en kantite demann pour buggy, pour bisiklet, bisiklet elektrik. Pli ki vin eze, pli i le keksoz modern, i normal dan imen, me parey ou konnen, i annan en kontrent lespas. E konpare premye fwa ki mon ti vin La Digue ek ozordi, mon ava dir ki La Digue pe vin en pe overcrowded. Lo semen li menm li vin en problenm ek tou sa bann transpor ki annan. Me nou annan pour le moman en moratorium. Me se sa, en moman nou pou bezwen tonm dakor ki La Digue nou pou bezwen kontrol en pe son devlopman, osi byen nonm touris ki vin La Digue. Sa ki ou annan lentansyon fer lo La Digue, Msye Prezidan, parey tou landrwa, ou pou bezwen fer li avek kolaborasyon zabitan La Digue, e ki mesaz ou ti ava kontan pas avek zot pour kapab ganny sa kooperasyon ki ou bezwen pour kapab fer sa travay La Digue? Non, mesaz i kler. Dimoun Digwa i pou bezwen en moman konpran ki malgre vre, zot annan en kantite bann demann, zot anvi guest houses, etsetera. Me pour lonterm, pour en devlopman soutenab, i pou bezwen parfwa ralanti, repanse, entrodwir nouvo teknolozi, pour ki La Digue i kapab prezerv sa, mon pa pou apel sa virzinite, me ki i sa La Digue inik ki nou'n toultan konnen. Prezidan pou fer son premye vizit ofisyel Praslin semenn prosenn. E avan kite, zis pour atir ou latansyon ki gran final konpetisyon Battle of the Crown pou an direk demen swar apartir 6h30 lo SBC. E se avek sa pti rapel ki nou termin nou bilten pour sa Vandredi swar. Se Vitana ki pou la avek zot pour nouvel sports. In en plezir pour mwan la avek zot. Mersi pour zot latansyon. Bonswar.